Prezidente Repúblika José Ramos Horta hateten nia viajen ba Portugal no Azerbaijaun hodi hametin relasaun bilaterál. Prezidente Repúblika José Ramos Horta hato'o kestaun ne'e ba jornalista bainhira remata vizita ba Portugal no Azerbaijaun, fila hikas mai Timor-Leste, iha Aeroportu Internasionál Nicolau Lobato, Comoro, domingu ne'e. Prezidente Repúblika hateten nia vizita ne'e inklui partisipasaun iha serimónia polítika importante iha Portugal no enkontru diplomátiku sira iha Azerbaijaun, hodi buka oportunidade kooperasaun no investimentu ba Timor-Leste. Prezidente dehan vizita ba Azerbaijaun mak oportunidade importante atu buka kooperasaun ekonomia, liuliu investimentu husi nasaun ne'e ba Timor-Leste no Azerbaijaun iha Fundu Soberanu Petrolíferu ne'ebé boot tebes, hanesan ho Fundu Petrolíferu iha Timor-Leste nian, maibé ho montante ne'ebé boot liu kompara ho Timor. Depois ba Azerbaijaun, ke agora um papel importante tebes. Tanba Azerbaijaun la hetan problema ho Irán. Sira produtór mundiál boot petróleu i gás. I sira la depende ba liu husi Estreitu Hormuz, la, tanba sira landlocked, né? Entaun, sira-nia mina sai husi pipeline. Pipeline ba rai-sakeru. I entaun la iha impaktu diretu ba sira. Hasoru ho Primeiru-Ministru nian, ho Ministru sira, formasaun, segunda vez no ba di'ak loos. Xefe Estadu hatutan tan katak, Governu Timor-Leste espera katak relasaun diplomátiku ho ekonomia ho Azerbaijaun bele loke oportunidade foun ba investimentu estranjeiru, liuliu iha setór infraestrutura, turizmu no dezenvolvimentu ekonomia nasionál. Emerenciana Pinto, STL News.